Hola amigos, soy Xavi de Audiomóvil. Hoy tenemos aquí un BMW carrocería F30 al que le vamos a montar un equipo de sonido y le vamos a insonorizar las puertas delanteras. Nos vamos a poner manos a la obra y el primer paso pues será desmontar los paneles de delante para empezar la insonorización, seguir con el cableado e instalar los altavoces de medios que van en puerta. Aquí veis el sistema que vamos a montar. Por un lado, montaremos los buffers de Blam de la gama Relax. Es un buffer súper planito para que vaya ubicado perfectamente en el hueco origen. Por otro lado, en puerta, el medio de la serie Signature de Blam, la gama más alta, fibra de carbono para ser muy ligerito, y para las frecuencias agudas utilizaremos el tweeter de las series Signature Multics de Blam también, un tweeter con la cúpula de magnesio. Y ya por último, y como maestro de orquesta, utilizaremos el amplificador, el Mosconi One 610 DSP, un amplificador que nos da una potencia de 6 por 100 vatios y lo más importante es su DSP. El DSP de Mosconi es uno de los más completos de todo el mercado, que nos permite ajustar, hacer y deshacer el sonido a nuestro antojo. Vamos a pasar por el conector de la puerta, vamos a desmontarlo y a insertar el cable que utilizaremos para amplificar el medio. De esta manera, como os explico siempre, vamos a utilizar un cable nuevo libre de oxígeno y para ello vamos a intervenir el conector original del coche. Aquí tenemos cantidad de pines libres y entonces lo que vamos a hacer es insertar en estos pines otros pines que son originales de BMW con el cable nuevo libre de oxígeno. La instalación no la tocaremos, quedará ahí, y lo que haremos será meter cable nuevo directo hacia el amplificador. Tenemos ya el conector Molex que entra en el amplificador, todo estañado, enfundado y sujeto a los cables libres de oxígeno. Tenemos aquí ya el positivo y el negativo que hemos pasado, y aquí tenemos preparado la toma donde va a ir el portafusibles que enganchará en el positivo de la batería. Y lo que nos queda pues es empezar a sujetar el amplificador en este pequeño soporte que hemos hecho.
Lo único que nos queda ya es montar esta consola central. Vamos a ubicar el Bluetooth de Mosconi, el AMAS, el LD4C, que lo tenemos aquí. Lo vamos a ubicar aquí debajo de la unidad de radio, y bajo petición del cliente lo vamos a conectar a la entrada auxiliar de la radio. ¿Para qué? Bueno, quizás a lo mejor perdemos un pelín de calidad, pero ganaremos en ergonomía, porque así tendremos el control del volumen en la unidad principal. De la otra manera, tendríamos que montar un mando aparte, o tendríamos que controlar el volumen única y exclusivamente con el móvil. Estamos empezando con los ajustes y, bueno, pues tenemos lo de siempre. Tenemos un BMW que no suena y que la señal que produce la radio es una mierda. Estamos analizando la señal de entrada que genera esa radio y que entra en el DSP de Mosconi, y, bueno, pues os voy a hacer una pequeña muestra de lo que debería y lo que es. Bueno, pues vamos a generar un barrido de frecuencias, y lo que nos vamos a encontrar, está acabando de medir, y esta es la curva. Vamos a limpiar la pantalla para que se vea mejor. Esta es la curva que genera la radio original de BMW. Como podéis ver, dista mucho de una respuesta plana, que es lo que debería de hacer. Si ahora, desde aquí, desde el programa, generamos la señal, veremos que aquí nos va a hacer una línea recta. Ahí la tenemos. ¿Qué debemos de hacer entonces? Pues intentar corregir toda esta señal para después poder ajustar y ecualizar acústicamente lo que sale por los altavoces y lo que tenemos dentro del coche. Aquí está haciendo la medición y vamos a hacer una limpieza de pantalla, y esto es lo máximo o casi lo máximo que podemos conseguir. Tampoco nos interesa achicar aquí demasiado en la zona grave, pero sí que lo que nos interesaba era intentar dejar todo esto lo más plano posible. A partir de aquí, pues ahora empezaremos a jugar con las ecualizaciones, con los filtros all passes y con los crossovers. Tenemos el coche acabado, listo. Ya lo hemos ajustado. Vamos a empezar a hacer unas escuchas para mostraros cómo suena. Vamos a hacer una prueba a grabar con dos micrófonos y en estéreo, a ver si se pueden apreciar los matices un poquito más que una grabación normal. Ahora, por ejemplo, estaría hablando más en el lado izquierdo. No sé si se apreciará. Voy a dar un poquito más de volumen a ver si no saturan los micrófonos. You live all your days according to his way. Oh, Mary, never show your true face, pretending high grade.
escenario con una potencia de graves increíble. Everything happens to me. First of all, I thought you was gonna call me. My boss wanted me. Hi, and welcome to the EMA Competition Music Edition 2024. Left. Right. Center. Pues así empiezan todos los concursos de la ENMA. Esperemos que se note en el vídeo cómo está balanceado, cómo suena la voz y los instrumentos en un canal, en el otro, en el centro. Bien, ¿no? Bien. Muy bien, muy bien. Además, se nota que está ahí, sale todo de ahí. Antes se oía yo lo oía de los altavoces laterales y ahora noto que sale de... Es que me fijé que tenías, ahora está puesto a cero, pero antes el balance como lo que tenías Sí, lo tenía porque desplazado porque... este lo tenía muy cerca y entonces para sentir el estéreo, pues... Claro. Pues, Me fijé. bien, bien. Me encanta. Mira el grave. Every honeybee fills with jealousy. Además, es que estoy ahí la tía, está ahí la tía puesta. I don't blame them, goodness knows. Honeysuckle rose. When your Pero la ves maravillosa. droop and sigh, and I know the reason why. Your Y la voz es... Honeysuckle rose. Es increíble, está muy bien, muy bien, muy bien. I don't pursue. Es otra historia, ¿eh? Es otra historia. Just tend to touch Me decías ayer o anteayer, joder, se aprecia en el vídeo. Es que no. En esta grabación sí que se oye un ruido como del amplificador de la guitarra o de una masa. Pero es de ellos. De ellos. Sí. Sí. Ah, es cosa de ellos, sí. Sí. Se oye el cerceo Sí, ese, ¿no? sí. De la uña contra la cuerda. Ay, Miguelito. Y la voz parece que está el tío ahí escondido ahí debajo del coche. Sale. Hay gente que me dice, ¿Dónde estás? pero ahí no hay altavoz. Ah, bien, muy bien. Muy bien. Yo voy descubriendo canciones. Bueno. Joder, a ver que bajar la ventanilla. Joder. Es brutal, ¿eh? Es brutal, sí, está muy bien. Andarte siguiendo se me agotan las palabras. Es que es
Joder, parece que lo tienes en casa, parece que estás tocándolo tú. Se me atrofia la razón. El mismo... Mismo tío, es brutal también. Sí, sí, mira detrás como... Se oye Sí, sí, sí. levantar. Sí, sí. Sí, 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 sí. Hello, darkness, my old friend. Además que no distorsiona. ¿Te das cuenta? Que no hay nada que encima... que haga aquí... No, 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 no distorsiona. El ruido rosa es fundamental. No, sí, sí, no distorsiona nada. Left its seat while I was. Que con esto a lo mejor otros coches empieza lo metálico a vibrar. Empieza... Claro, no, a ver, la puerta insonorizada, Sí, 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 la sí. caja del buffer insonorizada también. Sí, sí, sí. Within the sound Love Silent. of silence. Muy bien. Muy bien. Pues nada, tío. Pon lo que quieras, No, si por quieres mí- ver por algo mí más, Prueba de escuchar algo escucha, más. prueba de escucha superada. Sí, sí, superada. Walked alone. Narrow streets of Prueba de escucha superada, sin problema. Bueno, pues listo entonces, Nada, a disfrutarlo. Vámonos. Nada, bien, tío. Aquí, bueno, busqué el color más similar, lo que pasa es que es complicado porque incluso de esta pilastra al techo ya hay diferencia y tal, pero bueno, No, que no se creo nota. que se no. queda Sí, sí, muy subes al coche integradito. y no se entera nadie de que la tapicería es un pelín diferente. Sí, porque es que eso, está el sonido aquí delante y los graves, sin embargo, están aquí detrás de nosotros, un poco debajo de los asientos. Sí, Y y se oye ahí. y se oye ahí, y dices tú, bueno, pues retumbará, no, se oye ahí, están ahí. Y vienen hacia ti como si estuvieses en un escenario, como si fuese esto el telón del escenario, ¿sabes? O una televisión que estuviera, no sé, es una pasada. Y antes, es verdad, lo hablábamos antes, yo tenía balanceado fuerte hacia allí para poder sentir el estéreo, que no siempre escuchaba Sí. este altavoz, siempre bla bla bla. Pero no, eso se acabó por lo que veo. Finito. No pruebo más, venga, no pruebo más. No pruebo más. Hasta el próximo vídeo, chao. Para acabar vamos a coger también otra cancioncita que, bueno, pues descubrí el otro día. Me gusta encontrar música nueva y ver que hay temas que se prestan para poder escuchar, ¿no? Son temas a lo mejor muy sencillos, con una voz y una guitarra, pero que tienen mucha información. Tengo el resto de día para pensar en ti. Y he decidido recordarte. Ayer fue como el día en que te conocí. Pero todo era un poco más frágil. Queríamos encerrarnos antes de partir. La celda 110 fue la que tú encargaste. I walk along the
quicksand. You looked into my palm, then looked me in the eye, told me you were gone over the rise. Once we It was the 3rd of June, another sleepy, dusty Delta day. I was out chopping cotton, and my brother was a baling hay. And the time we stopped, walked back to the house to eat. Four wild horses follow me as I ride this trail of misery. Four wild horses follow me, and I'll ride to hell to set you free. Ay, Miguelito, quédate un ratito. Nos gusta oír tus canciones, esas tan bonitas que tú compones.